Shwmae, slash dwi. Fy ngŵr Ali, fy merch Zoya a fy mab Max. Dyn ni'n dysgu Cymraeg. Dyn ni'n byw yn Rhosabwlch. Dyn ni wedi symud i Gymru bron 2 blwyddyn yn ôl. Dyn ni wedi dechrau dysgu Cymraeg bron 2 blwyddyn yn ôl. Ali fi, dwi'n byw yn Roswell. Dwi'n gweithio darlith hanes y rasig a braf di'r sy'n drwy'n Cymru. Dwi'n dysgu Cymraeg wedi un blwyddyn yn Aberth. Dwi'n dod o Llundain yn radio. A dwi'n dod o America o Efrog Niwedd yn o radio. Cwrddon ni yn Brysia achos ro'n i'n byw yn Brysia. Wedyn symudais i Brydain a ro'n i'n byw yn Brystyr. Symudon ni i Gymru 2 blwyddyn yn ôl. Pan penderfynon ni symud i Gymru, dyn ni wedi penderfynu dysgu Cymraeg. Dechreuais i dysgu o lyfrau, wedyn bron 2 blwyddyn a hanner yn ôl dechreuais i fynd i gwrs mynediad. Wedyn sawl mis yn ôl dwi wedi sefyll yr arholiad mynediad a wedyn yr arholiad sylfaen. Dwi'n hoffi dysgu Cymraeg yn fawr iawn, ond does dim llawer o cyfle siarad yn y ymuned. Ond dwi'n ceisio. Mae Max yn mynd i'r ysgol Nantycwm. Ti eisiau? Mae athraw Cymraeg gyda ni yn yr ysgol nawr. Bob dydd mae dosbarth Cymraeg bob dydd gyda nhw. Mae nhw'n dysgu i ysgrifennu yn Cymraeg i darllen hefyd. Mae Zoya yn mynd i ysgol feithrin Maen Cochog. Mae hi'n hoffi fawr iawn canu yn Gymraeg. Zoya? Max, sut mae'r tywydd heddi? Heulog, braf, Ydy hi'n hwyr? na, Ydy hi'n boeth? ydy. Sut oedd y
tywel, ddwy. Roedd hi'n bwrw glaw. Ydy, roedd hi'n bwrw glaw. Enw. Enw lo, ie. A sut bydd y tywel bore? Bore. Wyt ti'n gwybod? Sa'n gwybod. Bwrw glaw. Efallai. A wyntog. A wyntog. Mae gen i ebo melyn yn codi 4 oed a phedair arian o dan ei 4 troed 1, 2, 3, 4 i'r siop fel cais garfanu i geisio llenwi sach o de a siwgr candi i John a Mari fach. A'i geffyl ei gapel neu law yn rhedeg trwy'r baw. Clerwch a stryd a sefwch mewn rhainc, mae Robin Dindeg yn dod. Yeah, I feel the importance of learning Welsh. Moved to a very Welsh-speaking area. One wants to be part of the community for a number of reasons. Partly because I want to live here for a long time, and the only way that I'm going to integrate is by being able to speak the same language. I've always noticed since we first moved out here that you go into the pub and everyone's speaking Welsh. It's important to be able to speak the same language as people and not just be rude and speak English. The other thing is that I own a business. I own a small brewery out here, and being able to speak Welsh and speak with people in Welsh puts customers at ease, brings more business as well, allows one to develop the business, and also allows one to talk about beer. Plus, it's talking about beer is always fun. It's always fun to talk about beer in more than one language. I suppose finally is that in my day job, although I own a business, I still work for a university, and I work for Aberystwyth University, which, although the university has a very clear focus on Welsh language, and Welsh language is the first language of the university, being able to speak with students in Welsh, with prospective students in Welsh, with their parents in Welsh, and being able to read and examine their work in Welsh is also something very important. And also, as my work is starting to move in certain directions, being able to actually conduct research in Welsh is something that I feel will be quite important. I'm acquiring an interest in Welsh farmhouse brewing, moving my two jobs together. Really, one of the major focuses is the Gwobrau Valley, which is about 5 miles away from my house. And I feel that if I am able to develop my skills in Welsh, I'll be able to develop a greater understanding of the precise culture of the brewing in that region. Mae micro-bragdy gyda ni o'r enw Seren. Dyn ni'n meddwl amser hir i ddewis enw o bragdy, achos dyn ni wedi eisiau rhywbeth sy'n clywed yn dda yn Saesneg a yn Gymraeg. Dyn ni wedi dewis y Seren, achos y Seren yw'r symbol i bragdy. Dyn ni wedi gwneud cwrw lleol i bobl lleol, a dyn ni werthu cwrw yn y Tafern Sink, Tafton Arms a sawl tafarnau trwy Benfro. Cwrw poblogaidd ni yw Bluestone ITA, achos mae cara glas o'r Preseli. Dyn ni'n lwcus achos
Rhos y Bwlch a mae'n clochog. Mae llawer o bobl yn siarad Cymraeg. Oes digon o gyfle i siarad mewn siop sarad a ysgol feithrin. A garage. A garage. A hwyl. A dyn ni'n hoffi, dwi'n mynd gyda phlant fel arfer i auction yng Nghrymych. Mae llawer o bobl yma'n siarad Cymraeg a mae'n diddorol iawn am clywed achos mae'n nhw'n siarad naturiol gyda'n gilydd a dim gyda dysgwyr. Gyda dysgwyr mae pobl yn siarad fel arfer yn araf iawn. A dwi'n mynd i'r gyfres. Bye-bye. Yeah. Bye-bye. Bye-bye. Gyda Fenton. Yeah, gyda Gwobrau. Fel arfer, dyn ni'n ceisio darllen llyfrau Gymraeg am amser gwely ac yna llyfrgell. Cefn Davies, swyddog addysg gymunedol, gweithio allan o ganolfan ddysgu gymunedol y Preseli a chanolfan ddysgu Abergwaun. Dwi'n gyfrifol am gwasanaeth Cymraeg i oedolion a draws Sir Benfro hefyd. Y rheswm dwi wedi enwebu Sasha, Ali, Max a Zoya yw i ymrwybiant nhw tuag at yr iaith Gymraeg. Mae'r teulu yn dod o Frwclyn yn wreiddiol, ac wedyn wnaethon nhw symud mas i Rwsia cyn dychwelyd i Fryste, ac wedyn do lawr i Rhos y Bwlch yma yn Sir Benfro. A Sasha wedi gwneud ymdrech fawr i ddysgu'r Gymraeg. Mae wedi bod yn mynychu dosbarthiadau gyda ni'n Abergwaun. Fe ddechreuodd i ddysgu nôl mis Medi 2012. A mae wedi hepgo'r mynediad dau yn y cyfamser ac wedi symud ymlaen i fynd ar dosbarth sylfaen. Mae hefyd yn gweithio'n galed yn y gymuned. Mae'n gweithio fel tiwtor yoga yn neuadd y pentre. A mae wedi sicrhau bod pryd bynnag mae wedi hysbysebu'r gweithgaredd, bod y gweithgaredd hynny o hyd yn digwydd yn ddwyieithog. Mae'r posteri wedi cael ei wneud yn ddwyieithog. Yn ogystal â hynny, mae'n defnyddio ei Chymraeg yn y siop leol, bod yr perchennog yn felly yn troi'r Saesneg oedd hi'n mynnu bob amser bod hi'n cyfathrebu gyda hi drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac erbyn hyn mae'r ddoi yn gyfathrebu gyda'i gilydd yn y Gymraeg trwy'r amser. Maen nhw'n hefyd wedi dechrau busnes lleol. Mae yna busnes bragdi, micro bragdi, dwi'n credu yw'r term swyddogol amdano fe. A maen nhw eisiau sicrhau bod y Gymraeg yn cael blaenoriaeth pan byddwn nhw'n hysbysebu'r busnes yn y gymuned. Ers i Sasha ddechrau dysgu Cymraeg, oedd hi'n awyddus iawn bod y teulu hefyd yn dysgu'r Gymraeg. A erbyn hyn, mae'r gŵr wedi dechrau dosbarthiadau Cymraeg gyda ni yma yn Sir Benfro. Ond hefyd, beth mwyaf pwysig yw oedd yn awyddus bod y plant yn dysgu'r Gymraeg. Ac bod y plentyn hynna yn mynd i ysgol Nant y Cwm, roedd hi'n awyddus iawn i gyflwyno Gymraeg mewn i fywyd yr ysgol. Ac erbyn hyn, trwy ymdrechion hi, mae dosbarthiadau Cymraeg yn digwydd yn yr ysgol. Ac wedyn mae'r plentyn ifanca yn mynd i'r ysgol feithrin yn lleol yn Maen Clochog.
Yn ystod y misoedd diwetha, fe enwebwy Sasha gyfer Gwobr dysgwr y flwyddyn Sir Benfro. Ac yn ystod y cyfweliad gyda hi, fe nath i gryn argraff ar nifer fawr o bobl oedd ar y panel, gyda'i ymroddiad i tuag at y Gymraeg, a hefyd y ffaith bod eisiau byw i bywyd bob dydd trwy gyfrwng y Gymraeg, gan feddwl bod wedi symud mewn i cefn gwlad Cymru ac oedd hi eisiau fod yn rhan o'r gymuned. Dwi'n credu bod Sasha a'r teulu'n heiddi ennill y Gwobrau oherwydd ei ymdrechion nhw i ddysgu'r Gymraeg, hi, y gŵr a'r plant, ac yn ail, y defnydd maen nhw'n gwneud o'r Gymraeg yn y gymuned leol, yn y siop, yn yr ysgol, a hefyd wrth ddysgu, a hefyd yn y busnes. A hefyd y trydydd un yw'r ffordd mae wedi arwyddo'r iaith a sicrhau bod yr iaith yn cael ei ddefnyddio yn yr ysgol. Mae wedi sicrhau bod y plant sydd yn mynd i ysgol Nant y Cwm yn cael y darpariaeth Gymraeg. Partly one of the reasons is that I feel it would be motivating for us as a family, but also motivating for other people. Coming from a Welsh family that's non-Welsh speaking, to motivate people who are Welsh and who are speakers to think about learning Welsh and thinking that it's something that is doable and that is worthwhile and very important. I've always had a relationship with Wales. It's only in the last few years that I've started to actually speak Welsh, despite having grown up with a Welsh mother, having rowed for Wales, and always having felt that I was Welsh myself, but never having spoken the language. Yeah, well, dwi'n teimlo fel dyn ni'n improving ond yn araf iawn. Os dyn ni ennill y Gwobrau, byddai'n hybu yn dda i ein teulu i ddysgu. A wedyn mae llawer o ffrindiau gyda ni, dyn ni'n adnabod llawer o bobl sy'n dim yn ddysgu Cymraeg o gwbl, neu sy'n meddwl mae'n rhy anodd. Os dyn ni ennill y Gwobrau, dwi'n gobeithio bydd yn dda i nhw hefyd.